yuav ua mas yus mus xuas nws tus qau los yus nim muab nws tus qau xuas mus xuas los los tawv twb tawv tsis tau li mas yus xav xav mas yus npau tas yus hais Yawm Saub tias ntuj, koj tus niag qau tawv tsis tau kiag li ces ntshe kuv tsis yuav koj, ntshe kuv mus zuaj no ces Yawm Saub tias koj mus ces koj mus koj mam tsuav hais tias koj yog tsis khuv li nyob tus me nyuam, yog tias koj hlub nyob tus me nyuam no ces koj nyob, yog koj tsis hlub no ces koj mus koj mam ua tsis tau thiab ces no nws tias, yus xav los mas ntuj, ua cas hluas loj ntus na nyuam qhuav 24 tsib xyoos no li tus qau twb ua tsis tau kiag li, yog ua cas ua neej mus txog hnub laus tuag. Tshaj yog cov niag qau tuag, tsis yog qau tib. Los yog qau tawv ntshe tsis yog qau muaj pob txha kab, yog niag qau twb twm xwb kab. Es luag hais tias nws tus ko sawv tsis tau na hais tias khuab yuav npuas cov qau tawv los cuag nws ntoj ces txawj tawv qhov. Nws tus poj niam ko nws hais tias nws yuav tshuaj los khaws rau nws tus thaub ko noj los nws tus thaub tsis kam noj los thiab no mas nws tias, o, tso tom niag thaub laus ntawd mas ntuj, peb yog niam txiv mas pw kiag ua ke mas yus, muaj tej thaum yus xav xav mas yus xyab kiag tes no mus xuas kiag mas ntuj niag qau ntsis ntsuas niag tab pom phaub tsis pom noob. Tam niag phoj ces xyov ntawd phoj noob, xyov ntawd niag phoj qe. Yog tus nco ntawd na, nws thiab kuv mas zoo ua si tshaj plaws li mas nws thiab kuv na yog tias txeem thaum peb nyob tid tsis kuv, nws peb ob tug huam twb hais tias yuav ib co kwv tij li ka, mas kuv twb tsis paub hais tias nws tuaj sab no thiab no mas thaum no kuv thiaj mas mus nyob nyob no kuv pom nws mus qhib tsis pub kuv yeej tsaug nws na, kuv noog na nws tias nws yog, o no kuv noog noog no ces kuv tias ntuj, thaum ko peb twb lag lag peb teem mov kiag ua cas peb tsis nco koj thiab na. Thiab mas hais hais ces nws txawm hais tias, o, yus tuaj yuav tau nws yawm suav no mas niag qau twb tawv tsis tau kiag li, pom twb ua tsis tau kiag li mas ntuj, yus muab li thaum mas yus yuav kiag li. Tuaj saib tsis me nyuam tuaj tsis paub cai los tawg ncuav tig peb ntxeev. Ces xav lus, nws cov ko hais lus dev cuag tus niag dab tsi ko mas ntxim ntxub los. Cas pheej lus ua no. Luag kom tau paum, ua paum xwb mog no na yom. Yog kawg li lawm, yeej yog li koj hais lawm na tus phooj ywg na, koj ces kuv xav tias koj yog txiv neej xwb na yom. Yog, tsis yog li koj hais lawm mas, thaum txiv neej tsis tau paum ua ces chim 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 twb yuav tuag. Thaum tsis tau paum ua mas de ncauj o wv cuag dab tsi ntawd, tiam sis thaum tau poj niam ua tas lawm ces hais lus zoo li zoo thiab hais lus mos nyoos rau poj niam xwb na. Ib txhais nrov nrov tsam thaub lawv hnov thiab. Ua ib teg los tsis txaus yeej, ua ntau teg los kuj ntshai mob kab caij, tsis ua los yuav tuag, ho ua los yuav tuag, yuav ua cas.